بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача дарсагахь дешадар вай, белгалдаьдар вай, даа хӀама далар, Даьла духьа даа хӀама далар, моллагӀа йолча заман чухь, моллагӀа йолча хана чухь бусалба динах эггара дикагӀа дола дакъа белхаш даларга, Дала эггара дукхагӀа маьл луш, пайда луш дола белхаш даларга, жожагӀатенах саг кӀалхарвоахаш дола бахьанашта юкъера эггара доккхагӀа дола бахьанашта юкъера бахьан из даларга. ТӀаккха иштта цу тхьовра вай Ӏохьоахадаь долаш дола цу даа хӀама далар яхаш, хӀанз цу тайпара из маьл хьалуш дола цу даа хӀама далар яхаш юкъе чудоагӀаш да веннача сага тӀера сагӀа далар. Душка: من إطعام الطعام الصدقة عن الميت بعد الدفن، وقد وردت في مشروعيتها أحاديث كثيرة. Цу дӀадахача дарсагахь вай хьоахадаьча тайпара, из даа хӀама дуадар яха дакъошта юкъера дакъа да веннача сага сагӀа далар. Амма бакъда, уж Ӏодийца долаш дола даа хӀама лелаш, моллагӀа йолча хана чухь, моллагӀа йолча заман чухь, цхьаккха а бахьанах хетта доацаш, цхьаккха а бехкамах хетта доацаш, цхьаккха а заманца хоадаь доацаш, къайдаь доацаш, оал-кх сарахьа, Ӏам долаш, ший мутлакъ долаш, хьадоагӀаш дола насс да пайхамара. Уж нассаш тоъаш дар, саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀера сагӀа далар суннат долга. Амма бакъда, из цу чудоагӀарга, даа хӀама юкъе чудоагӀарга хьахийт. Амма бакъда, къаьстта цхьаькха къамаьл даьд пайхамаро, саг венначул тӀехьагӀа сагӀа ле цунна яхаш дола. Царех да: ما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أبي مات وترك مالا ولم يوص، فهل يكفر عنه إن تصدق عنه؟ قال: نعم. Я РасулаллахӀ, аьлар цхьан саго хьатӀавена, са да веннав, шортта таро юхе а эттай, васкет даь а вац. ХӀанз цунна тӀера сагӀа лой, فهل يكفر عنه إن تصدق عنه, цунна тӀера цхьан саго сагӀа дӀалой, цо васкет даь деце а, цо даь долаш дола къиношта каффарат хинна къинош дӀадоахаргдий цунна? Нагахь къинош деце, даржашка лакхвоаккхаргвий из? Фу йоах? قال: نعم. Къинош дӀа а доахаргда, даржашка лакхвоаккхаргва хьона. Лелахь сагӀа, цо васкет даь деце, йоах хьал. Да веннав са, хьавенар воӀ ва из. Да веннав са. Васкет даь дац цо. Буса боахам ба. ТӀаккха из боахам варасашка хьакхоачаш ма бий, варасий ба из боахам. Цудухьа хӀанз укхунна тӀера сагӀа лой, моллагӀча цхьан саго, йоах цо хьал, إن تصدق عنه. МафӀул дегӀад цо. МоллагӀча саго цунна аьнна, цунна сагӀа дӀалой, каффарат хургдий аьлча, хургда, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Ва имам Муслимо дийца хьадис да ер في صحيحه. Цхьаькха: وأخرج مسلم أيضا عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن أمي افتتلت نفسها ولم توص، وإني أظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ قال: نعم. وفي رواية: فلي أجر إن أتصدق عنها؟ قال: نعم. Ӏайшата дийцад цхьаькха къамаьл. Цхьа саг вера, йоах, цу пайхамар волча. Цу саго аьлар, йоах: Я РасулаллахӀ, цӀаьхха нана еннай са, васкет даь дац. Хьал тхьовра хьалхарчо ма йоахарий, из дийцар Аба ХӀурайрат яхаш вола Элчан асхьабех саг вар, Даьла раьза, цхьа къонах вера. Къонах вар, кхалсаг яр аьнна, башха даьнна долаш дола хаттар дац ер. Цкъа къонах вена, къонахага хаьттар, Аба ХӀурайрата дийцад, цӀагӀа вена волаш вола къонахчо хаьттар ший нанега. Шозза нийсденна хӀама да ер пайхамара заман чу. Васкет денна йолаш цӀаьхха елар из. Цо васкет даь даларе-м, из хьайистхинна яларе-м, цо сагӀа ле аргдолга ховр сона, йоах цо. ХӀанз маьл хургбий са нанна аз сагӀа лой? Сона маьл лургбий Дала аз цунна тӀера сагӀа лой? نعم. Цунна маьл хургба, хьона маьл лургба Дала, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслимо, كتاب الوصية، باب وصول ثواب الصدقات إلى الميت аьнна хьал, иштта баб даьд имам Муслимо. Заглавие яьй цо, дакъа хьабелгалдоаккхаш оал цох, фикъхӀ да из цо хьадаьккха, хьадис да цо хьадаьккха, истинбат оал цох, фикъхӀул хьадис оал цох, ваджхӀул хьадис оал цох, ваджхӀу далалатул хьадис оал цох. Китабул васият яхаш дола дакъа чу, веннача сага цунна тӀера сагӀа денначул тӀехьагӀа маьл дӀакхоачаш хилар аьнна, иштта дакъа даь, цу чу хьадис хьадоаладаьд цо. Имам Нававийс йоах, укх хьадиса шархь дохача метташка, Шархьу Сахьихьи Муслим яхача жайна чу йоах цо: وفي هذا الحديث جواز الصدقة عن الميت واستحبابها. Укх хьадисагахьа веннача сага тӀера сагӀа далар мегаш хилари, из суннат хилари, из суннат хилари далил да, далил да из, чӀоагӀам ба из. وأن ثوابها يصله وينفعه وينفع المتصدق أيضا. Из маьл цу веннача сага дӀакхоачаш хилари, цу веннача сага цо пайда беш хилари, е сагӀа дӀаденна волаш волча сага маьл хулаш хилари, цунцах пайда хулаш хилари, из маӀан хьалу цу хьадиса. ТӀаккха йоах Нававийс: وهذا كله أجمع عليه المسلمون. Веннача сага тӀера сагӀа далар суннат хилараи, из цунга дӀакхоачаш хилараи, цо цунна пайда беш хилараи, сагӀа деннача сага маьл хулаш, цунна пайда хулаш хилара ма деррига Даьла Элчан уммата барт тайнаб. Хьалхийла вайцига, венна дийнача саго хьадаьча хӀамах веннача сага хӀама дӀа а кхоачаргдац. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. Дийнача сага ше хьадаьр мара кхы дац, ше хьадаьр цунна гургда, Ӏа хьадаьча хӀамах цунна пайда хургбац яхаш, Ӏилманца дустар доацаш дола къамаьлаш ду жахӀил наха. Хьажал, уммата барт тайнаб укх хаттара. Уммат яхар барт тайнача хаттара духьал ваьнна саг кафир. МубтадиӀ хилара е зиндикъ хилара е мел шеко яцар, ражихь дар куфр да цо. Цунга уммата барт тайнаб шо. Из веннача сага сагӀа далари, сагӀа цунна дӀакхоачаш хилари, цо цунна пайда беш хилара саг башха вац шоана, дӀа хьалхарча кхаь дийнахьа кодаме хьачубоалабаь Ӏоховшабича, меги, мегац яхаш, цу хана цхьан дакъагахьа мара кхы, общий сагӀагахьа уммата барт тайнаб шо. Цхьаькха къамаьлагахьа доагӀа, тӀаккха йоах Нававийс: وقوله فهل يكفر عنه إن أتصدق عنه яхар да йоах, дӀа лакхе аьннадар Аба ХӀурайрата хьадисагахьа. ХӀанз аз цунна сагӀа лой, цун къиношта каффарат хургдий аьнна. Цун маӀан фуд хой хьона йоах: هل تكفر صدقتي عنه سيئاته؟ ХӀанз аз дӀаденнача сагӀо цо даь къинош цунна тӀера дӀадоадергдий, тептар тӀера. Из маӀан да цун, доадергда хьона йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха ер хьадис далил да. Хьажал, таьзет хьачубоалабаь, нах Ӏоховшабаь, наха даа хӀама дуадара далил да оал вай ер хьадис. Мишта? Ӏумум да цо хьалуш дар. Замах хоаддаь дац цо из. Хьалхарча кхаь дийнахьа хьачубоалабаь доацаш, дӀа а дехьа лелахь аьнна дац из пайхамаро. Аьннадий? Аьнна дац. تأخير البيان عن وجه الحاجة لا يجوز للشارع، يعني يستحيل على الشارع. Из кхаь ден, кхаь бус даа йиш йолаш децаре цу коа, из дӀа а ца оалаш, Даьла Элча Ӏийна хургвацар, Ӏе йиш йолаш вацар, из Дала хьавайтав, из дин белгалде, из цу хана Ӏийна вале, кхаь ден, кхаь бус цу дийнахьа денз царна из цунна сагӀа далар суннат долга ший хьукам дӀадодаш да, итӀаму тӀаӀами, сагӀа хьачубоалабаь даарагӀа, дӀадихьа даларагӀа оал. Ер Ӏам долаш хьадоагӀаш да, марфуӀ долаш хьадоагӀаш да Муслим, Бухари хьадис, ер хас деш цхьаькха хьадис дена дац. Из мегац яхаш болча Ӏаламнаха цхьадолаш дола къамаьлашка гӀолла, цхьадолаш дола къаваӀидашка гӀолла, цхьа часть да цар тахсис яр хьал, цхьа часть да цар тахсис яр, кхы-кхы хьадоагӀа нусусашка гӀолла. Полностью тӀеха карташ тӀехьара карт яц из. ДӀа тӀехьа вай Ӏобелгалдергда из, иншааллахӀ, дӀа Жарир хьадис: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعهم الطعام من النياحة яхаш долаш да Элчан къамаьлаш тӀехьа, цу Элчан асхьабех волча саго даьд яхаш да из къамаьл. Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цига яа хӀамаш яар, из вӀашагӀкхетар тӀехьавелхар лоархӀар оаха, Элчан асхьабех цхьан тоабано яхаш долаш да из къамаьл. Из мавкъуф долаш цу сахьабечун тӀалатташ да из къамаьл. Цу къамаьло е марфуӀ долаш хьадоагӀаш да хьадис Ӏохоададой или хоаддац, хоаддац цо из хьадис Ӏа. ТӀаккха Ӏам долаш хьадоагӀа, хӀана, цо йийцар цхьа часть мара яц. Цу часта тӀа дут вай из хьадис. Хьал иштта из оагӀув я шоана Ӏаламнаха зем баккха беза оагӀув я шоана. ШоллагӀа, хӀанз вай яхаш дола къамаьл бакъдолга, цу Жарира хьадисо йийцар, Жарира хьадисагахьа-м ший тафсил да, дош да вай из Ӏотакхаьчача, иншааллахӀ. Амма бакъда, из хьахайташ да хӀанз ер доагӀа хьадис. منها ما أخرجه الحافظ الطبراني في المعجم الكبير عن مريم بن فروة أن عمران بن حصين لما حضرته الوفاة قال. Ӏимран ибн Хьусайно аьлар, леча лазара уллача хана аьлар цо. Цо из аьлар яхаш дола къамаьл хьадеш яр Марьям яхаш йола кхалсаг, Фарват йоӀ. Ӏимран ибн Хьусайн сахьаби ма вий, رضي الله عنه. إذا أنا مت فشدوا على بطني عمامة، وإذا رجعتم فانحروا وأطعموا. Хьал, со сахьал ма даьллинге дий йоах. Эдзи, тӀехкар, Ӏимама яхаш керта йолча чалг эдзи хьатӀаихкийдий. Юкъ дӀаехкалаш ца йоах. Цун хьикмат фуд, чай хьалъэстаргйоацаш. Цудухьа дӀа сага са хьал ма даьллинге, цу сахьате маьждигаш кӀаьда а йий, бӀаргаш Ӏодаккхийла, мочхал хьалдехкий, цун тӀадийха барзкъа Ӏодаьккхий, айеннача метте из Ӏоолий, кисе хӀама ӀотӀатасий, или пхашкица эзза чай дӀаехкар, или еза хӀама, кирпишка хӀама цун чай тӀа ӀотӀайиллар суннат да. Из чай эстаргйоацаш оагӀонашта юкъера оагӀув я из. ТӀаккха йоах цо: «وإذا رجعتم», шоаш со дӀавелла а даьнна кашамашка чудоахе, «فانحروا وأطعموا», инкал или етт е устагӀа биъ бий, наха даа хӀама дуа делаш. Хьал Даьла Элчан асхьабех саг ва из къамаьл хьадеш вар, тӀаккха пайхамара асхьабех хьадаь долча саго хьадаь къамаьл Элчангара хьаийца хургма дий из. Элчангара хьаийца из деце, тӀаккха укхо дувцар цхьа дакъа да, дӀа Жарира дийцар цхьаькха дакъа да, вӀашагӀтехьа дезаш хул хьона из тӀаккха. Но амма бакъда керттера дар фуд, цхьаболча Ӏаламнаха ер хьадис сахьихь дац, ер хьадис даӀиф да аьнна. Ер хьадис даӀиф хилча тӀаккха меттале кхоачам болаш хул из. Но амма бакъда керттера дар да, ер хьадис хьадоаладаьр Хьафизул ХӀайсами ва. МажмаӀу Заваид яхача жайна чу хьадоаладаьд цо из. Хьафизул ХӀайсами боккха бола хьуффазашта юкъера хьафиз ва из. Ер Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичун молла ва из. أمير المؤمنين في الحديث ва Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани боккха болча хьуффазашта юкъера хьафиз ва, Хьафиз ХӀайсами вовзаш ва дунен. Ну, мишта даьд цо из? «باب في الطعام يصنع». Вот из да керттера дар. Цу хьафизо ер хьадис хьужжат доаладаьд. Мишта хьужжат доаладаьд цо из? Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка е хӀама кийчъяь нах хьачубоалабар мегаш хилара далил да ер хьадис, хьал Ӏимран ибн Хьусайна ер хӀама аьннадар хьона, йоах цо. ТӀаккха «ومنها», хӀанз ер маӀан чӀоагӀдечарех да кхы а, хьал ер маӀан чӀоагӀдечарех да. МалагӀдар да? «ما رواه الإمام حافظ أحمد بن منيع في مسنده عن الأحنف بن قيس». Хьафиз Ахьмад ибн МаниӀ яхаш воккха хьафиз ва, дунен цӀихеза хьафиз ва из. Муснад яхаш ший жай да цун хьадисаш гулдаь. Ахьнаф бин Къайс яхача сага цӀерагӀа хьадувц цо, Ахьнаф, цо йоах: «كنت أسمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: لا يدخل رجل من قريش في باب إلا دخل معه الناس». Ӏумара оалаш хьахезар сона, йоах. Къурайш тайпан цхьа саг цхьан наӀарах чувахаре, нах цунна тӀехьа чуух. Имамаш ба шоана Къурайш тайпан нах, царна бӀарахьежаш хилалаш, цар даь хӀама дика хӀама да шоана яха маӀан да цун. «فلا أدري ما تأويل قوله حتى طعن عمر». Аллахь, цо сенна аьнна дукха кхеташ вацар со цун маӀан, цул тӀехьагӀа да Ӏумара урс теха моттиг нийсденнача хана, «فأمر صهيبا أن يصلي بالناس ثلاثا وأمر بأن يجعل للناس طعاما». Да, цхьан жугтичо да, Ӏуйра ламаза да меттинге, цу пхандашка кӀал шозза-кхозза урс теха, цу урсагӀа дӀакхалхав Ӏумар ибн Хаттаб. Амма да цо дийха хӀамашта юкъера хӀама хиннад из. Веза-воккха хинна вола Даьла, укх Мадинат чу дӀакхалхар далахь сона, укх Мадинат чу дӀаволлар далахь сона, укх Мадинат чу вахар далахь сона, гӀазот валар далахь сона, аьнна дийхад цо. ТӀаккха гӀазот да мичад, Мадинате дехьа мичад, Ӏумара дуӀан Дала жоп ма деннадий. Цу метташка из Даьла моастагӀа Дала дӀанийсваь, Мадинат маьждиге чу ламаза дӀаэттача хана цо из урс чудийта, цу метташка венна а венна, Даьла Элча Абу Бакра юхе ровза чу дӀавеллав из. Даьла раьза хилва цунна. Цо аьлар йоах, Сухьайбага аьлар цо, кхаь ден, кхаь бус нахага ламаз дайтаргда Ӏа, наха даа хӀама кийчделаш. «فلما رجعوا من الجنازة جاءوا وقد وضعت الموائد فأمسك الناس عنها للحزن الذي هم فيه». Ӏумар дӀа а велла, тхо Ӏочу ма кхаьччингехьа, яа хӀама Ӏооттаяь латтар, Ӏокховдаш саг вацар, Ӏумар дӀаваьнна де гӀайгӀане баха, цу тайпара нийсхо латташ ва паччахь, имам вийна а вийна, кхы а пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, е Ӏумар ибн Хаттаб дийна мел волаш йолча заман чухь бусалба дина зе дергдоацаш карт я шоана аьнна, из карт дайхай. Из карт дайхай. Цох гӀайгӀане хиннаб уж. فجاء العباس بن عبد المطلب قال: يا أيها الناس، قد مات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأكلنا بعده وشربنا، ومات أبو بكر فأكلنا بعده وشربنا، أيها الناس، كلوا من هذا الطعام، فمد يده ومد الناس أيديهم فأكلوا، فعرفت تأويل قوله. Ӏокховдаш саг вацар пайхамара даь-воша Ӏаббас хьакхаччалца. Ӏаббас боккха болча асхьабех саг ва, а пайхамара даь хьисапе лелаваь саг ва из. ТӀаккха пайхамара асхьабаш чӀоагӀа лерхӀаме хиннаб цунна, къовл тхьамада санна саг хиннав из, царна мажлисе нийсвенначул тӀехьагӀа, хӀана, пайхамара даьца леладеш дола гӀулакх леладаьд цунца, царна дагавалара а, йистхилара а, хьурмат лорадара а, цун къамаьлаца моттиг яра а. ТӀаккха пайхамар дӀаваьлча асхьабаш хӀаьта-вета а, иштта воккхагӀа оттаваьча нахах саг хиннав из, цул безагӀа бола асхьабаш цу юкъе боллашехь. ХӀана аьлча Ӏусман, Ӏаьла, кхыбараш цул безагӀа ма бий. Из хӀама вайнагахьа цо аьлар йоах. Ва нах, аьлар цо, Даьла Элча дӀа укхул лоаккха йола саготоне енай шоана вайна. Цул тӀехьагӀа даар дуаш, малар молаш хьадоагӀаш да вай, йоах цо. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа даа хӀама диад вай. Пайхамар дӀа а вела, цун цӀагӀа даа хӀама диад яхар дац, цул тӀехьагӀа даа хӀама дуаш лийннад вай. Абу Бакр дӀавеллача даа хӀама диад вай, кхы а менад вай. Аьнна, йоккхагӀа йола ши сагото кхы а яр вайна дӀаяьнна. Ӏумара васкет кхоачашдергда вай, хьаэца аьнна, Ӏаббас ӀотӀакхайдар, тхо ӀотӀакхайда, яа хӀама яр оаха, йоах, хьал. Керттера дар фуд, хийла цхьаволча дийшача саго оал, цун бехказло хургья-кх, ше кхетадаь маӀан да из цо. Ер дӀа ялх саг, дӀа ялсмаленца кхаъ баьккха, иттанна юкъера ялх виса хиннав Ӏумар дӀакхалхача хана. Цу ялханега хьаденнад Ӏумара паччахь харжар. Шоашта ялханна юкъера цаӀ харжа, аьнна. Духхьал цу ялх сага кийчъяь яа хӀама хиннай из, дӀа общий наха кийчъяь яа хӀама хиннаяц, аьле, оал цхьаволча дийшача саго. Но амма бакъда укх Ахьнаф вий къамаьл хьадеш вар. Тхо чудаьхка берригаш нах Ӏохайшар. Ӏаббас хьа а вера, ӀотӀакховдаш саг вацар яхаш дола къамаьл царга ма даьдий цо. Даьд. ШоллагӀа, уж вожаш кхы Ӏохайша багӀа а бац, цар сиратага ӀотӀахьажа цу хана хьахул. Цхьанне ший кхача Ӏусмана беннаб, цхьанне Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа беннаб, цхьанне Ӏаьла беннаб. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа аьлар: «Со е паччахь хургва хала воаллаш вац. ХӀана аьлча ши кхача укхун ба хӀанз, шиъ укхун ба, шиъ укхун ба. Ӏабдуррахьмана кхаж дӀабеннар паччахь хьахул, е биъ хул вокхунгахьа. Шо шиннех малагӀа вар юхавоал», аьнна, шаккхе йистхиланзар уж. Мадината го баьккхаб цо, цу кхаь ден кхаь бус кхотташ: Ӏусман дикагӀа ва, Ӏаьла дикагӀа ва, Ӏусман дикагӀа ва, Ӏаьла дикагӀа ва. Ши саг башваьланзар Ӏусмана. 100% массане Ӏусман аьлар. Цул тӀехьагӀа уж хьа а бийха, аз хьанехаш Ӏохайша багӀа бац уж, кхаь ден кхаь бус дӀа конторе вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, царна яа хӀама оттаеш да, из васкет дац Ӏумара, цо хьахайтад из, аьлар аз. Е سبب ورود الحديث ха ма дезий, нийсденнача моттиге ха ма дезий, дӀа Ӏаббас, е нах, е Ахьнаф бин Къайс ераш чумаш боагӀар цу чу. ТӀаккха е хьадоагӀаш дола насс ший Ӏомадалар дуту ма дутий вай. Цо, цул тӀехьагӀа Ӏусман хьа а вийха, аз хье паччахь оттавой. Ӏаьла хьа а вийха, Ӏаьлага аьннад цо: аз хье паччахь оттавой. Абу Бакр Ӏумара баьхьа никъ дӀахьабе аьлча, хьабац, аьннад цо, бахьалургбац Абу Бакр Ӏумара никъ. Ну, сайн могар дем хьожаргва со. Хьо Ӏусман хоржий, эггара хьа мутӀахьа хургвар со, аьннад цо. Ӏусманага аьннад цо: аз хье хоржий, Абу Бакра Ӏумара никъ хьабахьабе аьлча, бахьаргба аз, аьннад цо. Хьо Ӏаьла хоржий, эггара хьа мутӀахьа со хургва. Ӏусман паччахь ва шоана, аьннад цо, эггара хьа цунга лаьцар Ӏаьла. Царна юкъера хӀама иштта хиннад, аьлар аз. ТӀаккха ер юкъарча наха цо яа хӀама кийчъе аьнна даь къамаьлашта юкъера къамаьл хул. ТӀаккха ер хьадис Хьафиз аль-ХӀайсамечо МажмаӀ аз-Заваида чу дийцад. Цу чу йоах цо: رواه الطبراني وفيه علي بن زيد وحديثه حسن وبقية رجاله رجال الصحيح. Керттера дар фуд? Керттера дар да, цо йоах, хьадис сахьихь да. Хьа, хьадис сахьихь да. Ер хӀама хиннад, ер хӀама хиннад. Ер хӀама хинначул тӀехьагӀа фу хьакхетаду вай укх хӀамангахьа мара кемача, Ӏаламнаха тӀера дар дац, ер хӀама хиннад. Ӏумара вай васкет даь, даьд, чубаьхкача, ай, наха яа хӀама е, ай. Ер болх нийса ба. Хьанна кийчъяьяр, мишта кийчъяьяр, сенна кийчъяьяр мара дац вай хьакхетадеш дар тӀаккха. Цхьаволчо конторе багӀачарна кийчъяьяр йоах, шоллагӀчарна массанена юкъара кийчъяьяр йоах. Набада хьадисо хьалуш дар массанена юкъара кийчъяь хӀама хул. Ӏаламнаха кхетадаьр из да. Ер хьадис хьа мел дийца нах берригаш къамаьл цӀена долаш дола нах ба. Укх юкъе Ӏали ибн Зайд яха саг ва, укхун къамаьл тешаме да, хьадис сахьихь да тӀаккха. وأخرجه الحافظ ابن حجر العسقلاني яхаш волча имамо, хьадис сахьихь аьлча, хьадис хьасан оал вай цох, حسن لذاته оал вай цох. Амма бакъда юкъарча наха ма цхьа хӀама да, цӀена къамаьл яхар да из, достоверный хьадис яхар да. Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланечо доаладаьд ер къамаьл хьа, Китабул-Манакъиб яхаш долча жайна чу. МатӀалибул-Ӏалия да из. Хьал керттера дар мишта да, цо мишта доаладаьд хьажал из. Хьал, паччахь хоржача хана халифато цхьан наха белгалбаьлча, царна яа хӀама кийчъяр суннат хилара аьнна доаладаь дац цар. Ӏаскъаланечо кхетадаь маӀан яхац хьал: كتاب التعزية، باب صنعة الطعام لأهل الميت. Хьал укхо кхетадаь маӀан. Таьзет дувцаш йолча метташка саг веннача цӀен наха яа хӀама кийчъяр. Хьал Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланечо кхетадаь маӀан яр да, أمير المؤمنين في الحديث ва из. ТӀаккха цун маӀан тулжа хул, Ӏумум да из цо хьалуш дола, хӀара хьадиса долаш дола, царна юкъе нийсдолаш дола цу хьало, из конторе багӀа-багӀа маӀан хьалацар. ТӀаккха хьадис хьасан да. Хьабибур-Рахьман аль-АгӀзами яхаш боккха бола хьуффазашта юкъера мухьаддис вар, Ӏодахача бӀаьшера хӀиндер цо, укхун метташка тахькъикъ даьд цо, цу МатӀалибул-Ӏалият яхача жайна, цу метташка йоах цо: إسناده حسن, иснад хьасан да хьона цун, йоах цо. ТӀаккха тхьовра вай Ӏодийца долаш дола из Ӏаишата хьадиси, Аба ХӀурайрата хьадиси дарий, са саг венначул тӀехьагӀа са да веннав, са нана енний, аз сахалой маьл дӀакхоачаргбий, къиношта каффарат дергдий, пайда хургбий, хургба, яхар из Ӏам долаш, суннат хилар хьалуш дола маӀанаш дий, къаьстта маӀанаш чӀоагӀдеш хьадисаш да ераш, цар поддержка я ераш. Отдельно хӀара хьадис шоаш далил дале а, но амма бакъда гаьннара ӀойоагӀаш я цӀи ер, хьал ер а да, кхы а ер а да, кхы а ер а да яха маӀанаш да уж. Кхы а ер тӀехьа доагӀар да из маӀан чӀоагӀдеш цхьаькха. Из малагӀа да: ما رواه أحمد بن حنبل في الزهد عن طاووس بن كيسان. Имам Ахьмада аз-Зухд яхаш долча жайна чу дийцад из. Абу НуӀайм ал-Асфахани яхаш волча имама Хьилятул-Авлия яхача жайна чу дийцад из. ТӀавус ибн Кайсан яхаш вола, цун сага цӀерах хьа. إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام، وفي بعض الروايات من يوم دفن الميت. ТӀавуса йоах, венна саг ворхӀ денни ворхӀ бусси каша чу барт хоаттам эташ хул йоах. ВорхӀ ден ворхӀ бус каша чу барт хоаттам эташ хул. Цудухьа уж Элчан асхьабаш ворхӀ денни ворхӀ бусси саг дӀавеллача дийнахьа денз царна хьа, циггачара денз царна хьа ворхӀ ден ворхӀ бус дий, веннача сага даа хӀама дуадар леладеш суннат лоархӀаш бар. Хьа ворхӀ денни ворхӀ бус. Хьаьша бола бӀех дӀадихьа. Хьа укх маӀано чӀоагӀа да из, из кхы суннат хилар оагӀораш тӀехьара оагӀув хьачӀоагӀа ю. Ер а Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичо МатӀалиб ал-Ӏалия яхача жайна чу хьадоаладаьд, وقال المحقق حبيب الرحمن الأعظمي: إسناده قوي. Хьа, إسناده قوي، إسناده جيد، إسناده صالح яхаш дола къамаьлаш حسن لذاته е حسن لغيره даржага дӀакхоачаш Ӏам долаш дола истилахьаташ да, хьадис Ӏилма дийша волча сага хов из. وقال محمد بن أحمد السفاريني الحنبلي الأثري яхаш вола Ӏалам саг хиннав. Из дӀакхелха متوفى سنة 1188, 1188 году дӀакхелха ва цхьан, 1436 год дий. 200 шу сов ха я из, 204 шу ха я из дӀакхелха. العالم بالأصول والحديث волаш, имам Ахьмада мазхӀаба волаш, усул Ӏилми, хьадис Ӏилм чӀоагӀа довзаш вола Ӏалам саг ва из. Цо йоах: رواه أحمد في الزهد وكذا أبو نعيم في الحلية بإسناد صحيح إلا أنه مرسل. Хьал, بإسناد صحيح аьнна тешал даьд цо укх хьадиса. Мухьаддис ва, усули ва, ал-асари ва. ТӀаккха йоах цо: إلا أنه مرسل, амма бакъда мурсал йолаш я цун, йоах цо, цхьа жаз. Мурсал яхар фу яхар да? ТӀавус табиӀинаш, асхьабаш кхийваь саг ва. Бадр гӀазота лаьтта 70 асхьаб дагавоагӀачарех ва со оалаш хиннав цо, кхыбараш меттале. Значит, боккхий асхьабаш бӀаргавайна ва из, но амма бакъда Даьла Элча бӀаргавайна вац. ТӀаккха Даьла Элчано йоах мича йоахар укхо, байна нах каша чу барт хоаттам эташ ба йоахар, асхьабаша аьнна хила тармалорий укхун. Но амма бакъда из мо къамаьл асхьабашкара хьаэцаш дац, пайхамарагара мара. ХӀана, самӀияташ оал царех, самӀияташ да хӀама пайхамарагара мара кхы дац. Асхьабо хьааьлча, пайхамарца аьннарг хьакхетаду из, но табиӀинех волчо аьлча, цхьан асхьабага гӀолла хьахезад цунна из. Но амма бакъда цхьаболча Ӏаламнаха из даӀиф дакъа лоархӀ, но чӀоагӀа даӀиф яц, дукхагӀчар кхоачам беш хул из. Но цхьаькха цун мурсалах дена, цхьаькха шахӀид дена цун поддержка хиннаяций. Хиннай цун поддержка. Но амма бакъда из ворхӀ ден ворхӀ бус даа хӀама дуадора цар яхар, из дац из мурсал дар, из муттасил да. ЗӀамига хьадис Ӏилмах кхеташ волча Ӏаламсага ха дезаш дола дакъа да из. ЗӀамига кхеташ вар вий цунна. ХӀана аьлча, асхьабаш дора яхар укхо хьаийца части, فكانوا يستحبون, из шийна бӀаргадайна сурт да укхо хьадийцар. Из муттасил да, цудухьа йоах укх Ахьмада, укх Ӏаламсаго, Сафарини, цо йоах: إسناده صحيح. وروى منه متصل أيضا وحكمه الرفع. Кхы а йоах укхо муттасил долаш дийцад хьона из хьа, цун цӀерагӀа. Ер къамаьл дийцад цо «مجمع الأخبار في مناقب الأخيار ولوائح الأنوار السنية» яхаш дола жай да цун. Второй том, 153 страница. Жай матбуӀ да, тахан долаш да. وصححه العلامة ابن حجر الهيتمي في فتاوى الكبرى. «Фатава аль-Кубра» яхаш долча жайна чу Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамичо из хьадис сахьихь даьд. Но амма бакъда цхьацца болаш бола Ӏаламнах хӀанз Ӏодийца долаш да из хьадис, хӀанз вайцига къаьстта, арахьа а, цхьацца йолча метташка из хьадис даӀиф да яхаш йолча оагӀув оттае гӀерташ ба. Из хьадис даӀиф я яхаш йола оагӀув оттае гӀерташ ба. Амма бакъда харцахьа да из чӀоагӀа. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, е Хьилйата чу укхо хьадийца долаш да из къамаьл. Иснад хӀара долаш долаш да, иснад сахьихь долаш да. Вот ер да из хьал, цу Хьилйатул-Авлияа чу Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асфахани яхачо дийца риваят дийца Ӏодувцаргда аз. КӀезига вай ха гаьна йоале, вот къаьстта дийша нах, хӀанз хьожаш хинначул тӀехьагӀа, цу дийшача наха шоаш хьукам дергдолаш аз хьадеча къамаьла. Сахьихь дий деций? Хьалха. قال الحافظ أبو نعيم الأصبهاني في كتابه حلية الأولياء. КхоалагӀа жузе, 158-й странице, Дар аль-Хьадис яхаш да тӀабӀати. ТӀабӀатага хьежжа страница жуз башха йола. Цига йоах цо, керттера дер тӀехьа доагӀар да. حدثنا أبو بكر بن مالك. Абу Бакр ибн Малик ва Абу Бакро дийцар сога хьа, йоах. قال Абу Бакра йоах: حدثنا عبد الله بن أحمد. Имам Ахьмада воӀо Ӏабдуллахьа дийцар сога, йоах. قال Ӏабдуллахьа йоах: حدثنا أبي, са дас имам Ахьмада дийцар сога, йоах. Имам Ахьмада йоах: حدثنا هاشم بن القاسم дийцар сога, йоах. ХӀашим бин Къасима йоах: حدثنا الأشجعي яхачо дийцар сога, йоах. АшджаӀийчо йоах: حدثنا سفيان الثوري дийцар. قال سفيان الثوري йоах: قال طاووس аьлар: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعموا عنهم تلك الأيام. Венна саг ворхӀ денна, ворхӀ бус каш чу барт хоаттам эцаш ва. Цудухьа Элчан асхьабаш ворхӀ денна, ворхӀ бус наха даа хӀама телаш бар, сагӀа луш бар, суннат да яхаш бар. Вот из хьадис сахьихь дий хӀанз, хьажа вай, хьадис сахьихь дий вай хьожаш хинначул тӀехьагӀа, эггара хьалха вай хьажа деза моттиг фуй? Иснад сахьихь дий. Иснад яхар фу яхар да? Е хьадис хьадийца дай берригаш болаш бий, из хӀаравар тешаме вий, шоай вӀашагӀкхийтта гулбенна къамаьл хьаэца йиш йолаш моттиг енай царна. ЦаӀ из да. Иснад сахьихь хинначул тӀехьагӀа хьадис сахьихь хилар яхар шоллагӀа, е хьадисо хьалуш дола маӀан хаьдда доагӀаш дола къаваӀидашта духьал доацаш, шадз мункар доацаш дий. Цу чу цхьаккха къаваӀидашта духьал мичад хьа даа хӀама далар яхар дац. Значит, из Ӏиллат дац укхунга. Иснад сахьихь дий хьажа деза мара хилац вай тӀаккха. ХӀанз хьожа вай. Хьафиз Абу НуӀайм малув? Ахьмад бин Ӏабдуллахь бин Махран ал-Асбахани ва, 336-й год Ӏоваьв, 430-й год веннав. Хьафиз ЗахӀабечо йоах, малув из? الإمام الحافظ الثقة العلامة شيخ الإسلام أبو نعيم الأصبهاني الصوفي صاحب الحلية. Ер малув аьлча йоах укхо, имам ва ер, хьафиз ва ер, сикъат ва ер, Ӏалламат ва ер, шайхул-ислам ва ер. وكان حافظا مبرزا عالي الإسناد تفرد في الدنيا بشيء كثير من العوالي. Царех хӀара тешал тоъаш да ер чӀоагӀа воккха Ӏалам саг хилара. Пхиъ тешал вӀашагӀкхийттад укхунна. Укхо санна дай кӀезига болаш лакха къамаьлаш хьадаь, цхьаькха чӀоагӀа воккха хьафиз вар ер, йоах укхо, суфий вар ер, йоах, чӀоагӀа воккха суфист вар ер, йоах. Ибн Таймията йоах, Даьла раьза хилва цунна, ер вувцача моттигашка йоах цо. МажмуӀ аль-Фатава яхача жайна чу 18-гӀа томе, 71-й странице. أبو نعيم أحمد بن عبد الله الأصبهاني صاحب كتابة حلية الأولياء, е жай яздаьд цо, والمستخرج على البخاري ومسلم яздаьд, وغير ذلك من أكبر حفاظ الحديث ومن أكثرهم تصنيفات. Эггара боккха бола хьафизашта юкъера хьафиз ва, дукха жай яздаь а ва, وهو أجل من أن يقال له ثقة فإن درجته فوق ذلك. Сикъат яхаш дола тешал цун кӀезига да, чӀоагӀа лакхера даржа хьафиз ва ер. ТӀаккха ер воккха хьафиз ва, укхун къамаьл цӀена да тӀаккха. Но амма бакъда шун тӀехьа воагӀар вар мишта ва? ВӀашагӀкхийттавий е шиъ? Хьал, 336-й год дера Ӏоваьв, 430-й год дера веннав. Абу Бакр ибн Малик ва. Из ثقة صالح زاهد ва йоах Хьафиз ЗахӀабечо. Имам Даракъутнечо йоах, ثقة زاهد قديم ва из йоах. Сикъат яхар عدل ضابط яхар. Сикъат вале уже тешал да из, кхы хӀама дезац, укхун къамаьл цӀена да. Но мича хана Ӏоваьв ер? 264-м году, 74-й Ӏоваьв, 368-й год веннав, а воша 336-й Ӏоваьв вар, ер леча хана 32 шу даьнна вар. Хьафиз Абу НуӀайм, значит, шаккхе вӀашагӀкхийттав, акхарна юкъе цхьаккха хӀама дац. ТӀаккха амма бакъда Абу Бакр Ӏабдуллахь бин Ахьмадах кхийттавий вӀашагӀ? Ӏабдуллахь бин Ахьмад хатта везаш мича ва, воккха хьафиз ма вий, имам Ахьмада воӀ ва. ТӀаккха ثقة ثبت حافظ яхаш да, кхо тешал цхьана дар тӀа мураккаб долаш, эггара лакха дола тешал да из. Из 213-й год Ӏоваьв, 290-й год веннав. А ер 274-й год Ӏаваьвар. 600 шу даьнна вар, ер леча хана ер. ХӀа, вӀашагӀкхийттаб тӀаккха. Ер сикъат ва, ер сикъат ва, 600 шу даьнна вар. Акхарна юкъе саг хиннавац. ХӀа, имам Ахьмад ераш вӀашагӀкхийттарг ховш ма дий, имам Ахьмада мутаӀалим вар, цун Муснад хьадисара Ӏабдуллахь ма вий. А имам Ахьмад 164-й год Ӏаваьв, 264-й год веннав. ТӀаккха укхун воӀ воккха хиннав. Имам حقا وشيخ الإسلام صدقا الفقيه المجتهد إمام أهل السنة الحافظ الحجة صاحب المذهب ва хьона из, йоах имам ЗахӀабечо. Имам Ахьмад хетта везаш вац. Но керттера фуд вайна, имам Ахьмад веннав 241-м году. ХӀашим ибн Къасима йоах из, йоахар цо. ЗахӀабечо йоах, ХӀашим ибн Къасим малув? الحافظ، الإمام، شيخ المحدثين ва хьона из, йоах. А мича хана ваьв? ТӀаккха йоах цо, Абу Назр ва, ХӀашим бин Къасим ва из. Цо къамаьл سمع ابن أبي زينب وشعبة وأبا إسحاق الأشجعي. Хьал, ЗахӀабечо йоах, Аба Исхьакъ ал-АшджаӀийчунга къамаьл хьадийцад укхо. ТӀаккха ер Ӏаваьв, веннав ер 205-м году. Ер 205-м году веннав. А имам Ахьмад 144-м году Ӏаваьвар. 40 шу даьнна вар имам Ахьмад ер леча хана. ВӀашагӀкхийттаб. Значит, иснад сахьихь долаш ӀодоагӀаш да вай. А ер 181-м году Ӏаваьвар, 205-м году веннавар. Малув ер? ЗахӀабечо йоах, الحافظ ثبت الإمام, воккха хьафиз, дикъара хьафиз ва. АшджаӀий. Аба Исхьакъ ал-АшджаӀий ва из, укхо цунгара къамаьл хьаийцар. ТӀаккха ер шиъ вӀашагӀкхийттав, хӀана аьлча 181-м году мара венна вац ер. А вож Ӏаваьвар вай, лакхе Ӏовийцар. Цул хьалха Ӏаваьвар вай дуккха. Уж шиъ вӀашагӀкхийттав. ТӀаккха ер Суфьяну Савречунгара къамаьл хьаийца ва хьона, йоах хьафиз ЗахӀабечо. Суфьяну Саври 90-й год Ӏаваьв, 161-м году веннав. А ер 181-м году мара венна вац. ТӀаккха вӀашагӀкхийттаб ер шиъ, акхарна юкъе цхьаккха саг вац. А Суфьяну Саври-м вувца везаш ма вий, شيخ الإسلام، إمام الحفاظ، سيد العاملين في زمانه، المجتهد ва хьона из, йоах хьафиз ЗахӀабечо. 90-й год Ӏаваьв, 161-м году веннав. ТӀаккха Суфьяну Саврис йоах, ТӀавуса аьлар, хьал, ТӀавус 39-й год Ӏаваьв, 106-м году веннав. 90-й год Ӏаваьв Суфьян, 600 шу даьнна хиннав ер из леча хана. Хьал, хӀавар хьафиз волаш, хӀавар воккха имам волаш, цхьа саг юкъера дӀаваьнна воацаш хьадоагӀаш дола иснад даӀиф да мишта оал Ӏа? Цудухьа хьафиз ибн, Ӏалламат ибн Хьаджар ал-ХӀайтами, хӀанз вай Ӏовийца волаш ва ер Сафрави, вай хьафиз СуютӀечо إسناده صحيح яхаш цар хьадаь тешал дий, вот из санна къамаьл да. Яллахь, ва вен укх хьадиса даӀиф да яхаш дола моттиге воаллаш вар, е хьадиса хӀама ца ховш ва из, е шийна ховш йола Ӏилма къайладаккха хьож ва из. КхоалагӀа никъ багӀац цунга. Шаккхе оагӀорахьа саца декхар ва из. Ца ховр дувцаш яц цо, Ӏилма къайладаккха хьож чӀоагӀа йоккха Ӏайд да йоах цун. Хьал е хьадис сахьихь да. Цудухьа ер доккха шахӀид да, ер отдельно хилча тоъаш дар, да, Ӏабдуллахь бин Джарире хьадис тахсис де. ХӀа, акхар дийцар цхьа дакъа да, акхар дийцар цхьа дакъа да, ер тӀехьа велхе да, каде вӀашагӀкхийташ да, ер сагӀа дала волчоа Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийташ да, сагӀа даларе Даьла хьоахаваре суннат да, кадара вӀашагӀкхетар карахӀат да яхаш ши маӀан соцадора укх шин хьадисо, укх хьадисал хьалха-м тхьовра Ӏодийца цаӀ, шиъ, кхоъ хьадис, марфуӀ долаш пайхамарга хьадоагӀаш доккха ши хьадис, кхы а Ӏумум долаш хьадоагӀаш дола къаваӀидаш соцадаь доакъашта юкъера дакъа хилар вайца. Амма бакъда керттера цхьаькха цхьа дакъа да вай, вай къамаьл кӀезига дӀахьалой а, е цхьаькха цхьа хьадис ӀотӀатеха, из хьабелгалдаь, хьакхоачашъергья вай укх оагӀорахьа. Къаьстта пайхамар ше яа хӀама юаш ваьгӀа хинна хилар тезет. Саг веннача дийнахьа кашамашкара воагӀаш чу а ваха, цу веннача сесаго устагӀа бийха, чу а бийха. Вот цу хӀамано массадола хӀама хьачӀоагӀду хӀанз вай Ӏодийцар. Кхы а геттара хӀама чӀоагӀдеш йола оагӀорашта юкъера оагӀув я из. Хьадис хьадийцар Хьафиз Тибризи ва, «Мишкатул Масабихь» яхаш дола жайна чу, «Фи бабил муӀджизат» яхаш дола баб да, хьадиса номер я, ракъмул хьадис оал цох, 5942 номер я цун. Цу чу цо йоах: عن عاصم بن كليب عن أبيه عن رجل من الأنصار. Ӏасим бин Кулайба ший дас йоах, ансарашта юкъера цхьан саго йоах аьнна. Хьал, е ансар саг вий? Е рави ва. Е венна саг ансарех ва, вац йоах цар. Веннар ансарех хила тарлу, кхыча риваятага хьадоагӀе, мухӀажирнех хила тарлу. Укхаза хьавутар рави ва. Цо йоах: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على القبر يوصي الحافر يقول: أوسع من قبل رجليه، أوسع من قبل رأسه. فلما رجع استقبله داعي امرأته فأجاب ونحن معه، فجيء بالطعام فوضع يده ثم وضع القوم فأكلوا. فنظرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يلوك لقمة في فيه، ثم قال: أجد لحم شاة أخذت بغير إذن أهلها. فأرسلت المرأة تقول: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إني أرسلت إلى النقيع ليشتري لي شاة فلم توجد، فأرسلت إلى جار لي قد اشترى شاة أن يرسل إلي بثمنها فلم توجد، فأرسلت إلى امرأته فأرسلت إلي بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطعمي هذا الطعام الأسرى. رواه أبو داود والبيهقي في دلائل النبوة. هذا لفظ الحديث في المشكاة. Мишката чу Табризечо хьадаь къамаьл Ӏочакхдаккхар. Цу хьадиса къамаьл да, цо йоах, цу ансарех цхьан саго йоах, пайхамарца саг дӀаволла дахар тхо, йоах. Кашамашка хьалкхаьчача, лахьт даьккха даланза дар, йоах. Юхе хьатӀавена, кертагахьара, когашкахьара шерагӀа даккха аьлар цо, йоах. ДӀа а велла, тхо чудоагӀаш, цу веннача сага сесаго вайта саг духьалвера. Яа хӀама яа Ӏочутувла йоах шуга, аьнна. Дале аьнна, пайхамар хьалха волаш татта Ӏочудахар тхо, даха-даха Ӏохайшар тхо, яа хӀама Ӏооттаяь латтар, Ӏокхайда пайхамаро хьаийцар, пайхамар зе а йир, оаха яа хӀама йиар. ТӀаккха пайхамаро дулх юха хьаарадаьккхар. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: «Даьла пурам йиц боацаш бийна бе устагӀа». Сесаго саг хьа а вайта аьлар: «Я РасулаллахӀ, НакъиӀ базар тӀа устагӀа эца саг вахийтавар, ше бацар устагӀа. Цу лоалахочунгара устагӀа хьачубайта аьнна, аз ахча дӀалургда хьона, саг дӀачувахийтавар, ше цӀагӀа вацар из. Сесаг волча саг вахийтар, цу сесаго хьачубайта бар из, я РасулаллахӀ». Дале дӀа а дехьа, дӀа къеча наха дӀале из, сахьат лийцача наха дӀале из, дӀабихьар из. Ер хьадис Абу Давуда Сунанашка дийцад хьона. Ер хьадис Байхьакъечо Далаил нубуввата чу дийцад хьона, йоах Хьафиз Табризечо. Но амма бакъда, тахан вайна хьалхашка дадаш долаш дола Абу Давуда нусхача вай хьадийлача, имраатин, цхьан кхалсаго вайтача саго аьнна доагӀа. А укхо йоах Абу Давуда, веннача сага сесаго яхаш хьада хьона цу нусхат. Амма бакъда керттера дар малагӀа дар да тӀаккха? Аль-Хьафиз Мубаракфури яхаш воккха имамо Тухьфатул-Ахьфази яха жай да, Сунан Тирмизин тӀа яха шархь да, из тӀа цо йоах: ер хьадис дамир йоагӀаш яр, йоах, веннача сага сесаг хуле, прямой доказательство да хьона ер хьадис. Укхун духьал мел доагӀар кхыча маӀан дӀатӀахьакхахьа деш хул хьа, йоах. Но амма бакъда, йоах, сона хеташ дар фуд аьнначул тӀехьагӀа, йоах цо цу хьадисагахь, ер Мишкат риваят дӀа хьаяздеча хана ца ховш ӀотӀаиккхача санна хет сона из, йоах. Абу Давудашка имраатин аьнна латтандаь, да, имам Ахьмадашка имраатин мин Къурайш аьнна латтандаь хет сона из. Но амма бакъда ца ховш дӀа метташкара тӀера яьнна хила тарлу, укх метташкара. Ца ховш ӀотӀаяздаь хила тарлу, ховшехь риваят хьадоаладаь хила тарлу. Цудухьа цу Хьафиз Табризечо ше хьадоаладаь риваят ца ховш доацаш, боккъонца нусхатагахь из латташ дале, из хьадис тоъаш да, шаьц дац из, сабит хул из тӀаккха. Абу Давудагара хьадувцаш да цо из, йоахар Ахьмад Маъбад Ӏабдул-Карим яхаш устаз духтур волаш, тахан заман чу أعلم المعاصرين في علم الحديث، فخر علماء العصر، شيخ المحدثين، مسند العصر оал вай цох. Ӏаламнаха дола цо тешалаш, тахан заман чу эггара воккхагӀа волаш вола Ӏалам саг ва из. Цо йоах, хьажал, аз дӀа а хаьтта, сога цо хьадаь къамаьл да из мисри, хьажал, ер Абу Давуда Сунанашка хьадоагӀа, ер Табризечун нусхат тӀа ше Ӏа цо Ӏояздаь. Цу тӀа из латташ яле замир, из тоъаш да, йоах цо. Но амма бакъда, гӀалат иккха дӀа нусхаш оал цар, яхаш, нусхаташ хьатӀаяздеча хана ӀотӀаяздаь хила тарлу из, йоах. Имам Албанечо тахькъикъ даь долаш дола Мишкат нусхат, цо ший кулгаца яздаь нусхат даь да хьона, цу тӀа латташ дале тоъаш да хьона, аьлар цо. А Албанечо тахькъикъ даьчо имраатихи аьнна латташ да, Албанечо ше таӀликъ даьд, أي زوجة المتوفى, веннача сага сесаг я хьона укхо ювцаш яр аьнна. Цудухьа ер дамир йоагӀа яхаш дола къамаьл да, тулаш да. Замир йоагӀача Мишкат риваятагахь хьа. ТӀаккха, значит, ер хьадис прямой далил да. Сенна хов вайна из цу чу хьайоагӀаш я? Хов. Из тахан а тхьовра хьалхагӀа из тахка дезаш болча Ӏаламнаха, боккхача Ӏаламнаха цу чу йоагӀа яха риваяташ дӀадихкандаь. Цунца ражихь да вай из замир йоагӀа яхача оагӀув ши хӀама вӀашагӀкхеташ вай ма аьннадарий, Абу Давуда Сунанашка ца ховш тӀера яьккха хила тарлу, Табризечо ца ховш ӀотӀатеха хила тарлу. Шаккхе цхьатарра латташ да вай из. Яллахь, имам Ахьмадача хьадоагӀаш дола امرأة من قريش аларо кӀеззига укхун оагӀув хьаллоацаш яха моттиг ма ярий, но амма бакъда укх Ӏаламнаха дӀадехкаро, цхьаькха боккхача Ӏаламнаха امرأته яхаро ер оагӀув котйоаккх. А значит, ер оагӀув тоъаш я. Уж замир цу чу йоагӀа аьннараш ба العلامة الفقيه برهان الدين الحلبي. 753 год Ӏаваьв из, 841 году веннав из. «غنية المتملي شرح منية المصلي» яхача жайна чу имам Тебризечо замир хьайоалаяьй, ер хьадис далил да, суннат да, да Жарира хьадис хӀана дакъа Ӏаттахьа деза аьнна хьукам даьккхад цо. Ер воккха факъихӀ ва, хьафиз ва. ШоллагӀа из доагӀа аьннар Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани ва, аш-ШафиӀи ва, вож хьанафи ва. «هداية الرواة إلى تخريج أحاديث المصابيح والمشكاة» яхача жайна тӀа «امرأته» аьнна цо риваят хьадоаладаьд. Албанечо, Ӏалламат аль-Албанечо цун тахькъикъ деча моттигашка таӀликъ даьд цо: «أي زوجة المتوفى» я хьона цо ювцаш яр, аьннад цо. قال الحافظ الفقيه العلامة ملا علي قاري. 1014 год веннав ер. Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани 852 году веннавар. «مرقاة المفاتيح شرح مشكاة المصابيح» яха хьадис, укхун йоккха бахьс яьй укхунах. Ер хьадис далил да, ер хьадис бух ба, прямое доказательство я, вай Ӏаламнаха карахӀат да яхачар мел дийцар цхьа дакъа мара дац. Таьзет, даа хӀама даар суннат хилара мича хана тӀехьабаьнна кхалнаха а дац, бой рузкъа тӀара дац. Кад аьнна вӀашагӀкхийтта цу оагӀорахьа дац. Даьла духьа веннача сага сагӀа ле, е Даьла хьоахаве вӀашагӀтехача наха хӀама отте, е хьаьшашта чу отте, суннат да хьона яхаш дола хӀаманна чудихьад цо ер. КхоалагӀа ер доагӀа аьнначарна юкъера العلامة المحدث الفقيه الطحطاوي ва, 1231 году веннав из, «حاشية على مراقي الفلاح» яхаш хьашият да цун. Цу ТӀахьтавичун. «حاشية الطحطاوي على مراقي الفلاح» да из. Цу чу ер хьадис Тебризечун риваятага «امرأته» аьнна хьадоагӀа, таьзет даа хӀама даа мегаргда аьнна моттиг я. ПхелагӀа العلامة الفقيه ابن عابدين. Ибн Ӏабидин чӀоагӀа цӀи хеза воккха Ӏаламсаг ва, факъихӀ, усули, мухьаддис волаш, 1252 год венначарех ва из, «رد المحتار على در المختار» яха жай да цун. Цу чу ер хьадис хьужжат оттадаь дац цо. КарахӀат да таьзет хӀама даа яха жоп да из, но амма бакъда ер хьадис хьадоаладаьд цо, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, цу саг веннача сага сесаго чу а вийха, цунга яа хӀама йиътаяр, амма бакъда единичный случай мара яц ер, прямой далил хьадоаккхаргдац вай йоах цо, но замир йоагӀа йоах цо, вайна дезар керттера из да, замир йоагӀа йоах цо. ЯллагӀа العلامة الفقيه المحدث المدينة المنورة شاح محمد عبد الغني المجددي الدهلوي яхаш ва. 1235 году Ӏаваьв ер, 1296 год веннав. «إنجاح الحاجة شرح سنن ابن ماجه» яха жайна чу йоах, укхо Абу Давуда сунанашка хьадоагӀаш дола риваят замир йолаш да йоах, кхыметтел. ВорхӀлагӀа المحدث الكبير شمس الدين العظيم آبادي яхаш вола имам ва, 1324 год веннав ер. «عون المعبود في شرح سنن أبي داود» яха жай даьд цо. Ер хьадис Ӏодоаладеча моттигашка цу чу йоах цо, цу хьадисагахь цу чу йоах цо: «فلما رجع استقبله داعي امرأة», аьнна, пайхамар чувоагӀача хана цхьан веннача сага сесаг, цхьан кхалсаго вайта саг духьалвера цунна йоах. Цига йоах цо: «أي بتنكير امرأة», «امرأة» аьнна долаш. ТӀаккха йоах цо: «كذا في النسخ الحاضرة». ХӀанз ер дадуш дола нусха да тӀа йоах, Абу Давуда сунанаш да яхаш дола. Царца массанахьа хӀанз сога хьакхаьчачарга массанахьа «امرأة» аьнна латт йоах цо. «وفي المشكاة داعي امرأته بالإضافة إلى الضمير، قال القاري أي زوجة المتوفى». Амма бакъда Мишкато хьадиса чу тӀа «امرأته», веннача сага сесаго аьнна вайта воагӀа, идафат даь, Мулла Ӏали Къарис-м цига йийцар «امرأته» яхар زوجة المتوفى, веннача сага сесаг я хьона йоахар йоах. Цу тӀа такърир даьд цо, из хьадиса такърир даьд цо, Мишката чу из доагӀаш хилар такърир даьд цо, керттера из да хӀана, цо фу йоахар: «وفي المشكاة داعي امرأته», йоах цо. Мишката чу «داعي امرأته» аьнна хьадоагӀа. Ал-Ӏазим Абади воккха мухьаддис ва. ИйслагӀа, бархӀлагӀа فضيلة الأستاذ العلامة الكبير المحدث إسماعيل بن عثمان الزيني اليمني яхаш вола воккха мухьаддис волаш, факъихӀ волаш Ӏаламсаг ва. 1352 Ӏаваьв из, 1414 год веннав из, жай даьд цо: «رفع الإشكال وإبطال المغالاة في حكم الوليمة من أهل الميت بعد الوفاة», аьнна, къаьстта саг венначул тӀехьагӀа таьзета, сагӀийна, Даьла хьоахавеш наха даа хӀама далар суннат да хьона аьнна жай даь, цу жайна чу хьадис хьадоаладаь, ер хьадисаш замир йоагӀаш хилар цун боккха, цун укх хьадиса тохкам беш жай даьд цо, замир йоагӀа йоах цо. Ӏали ЖумӀата дукха наьха молла волаш, Мадинате 1910 год, ер 2000 год хьатӀакхаччалца цу оагӀорахьа дарс хьехаш ваьгӀа, 40 урок хьехаш ваьгӀа, КаӀбата маьждига чу, да, тавхьидият йолча мадрасате, Цхьаькха мадраса ший цӀагӀа, 30 минута мара сутка наб беш воацаш, воккха къахьегаш факъихӀ, мухьаддис волаш, Ӏалам саг хинна саг вар, Ӏаламнаха вовзаш. Хьадис Ӏилмагахьа чӀоагӀа боккха болх баьча Ӏаламнаха саг вар. Укхун тешал яр Ясин ал-Фадани ва Хьафиз ал-Гъумари, Ӏаламнаха тешал хьадаьд. Боккха Ӏалам саг вар. Хьадис Ӏилмагахьа цу Ясин ал-Фаданичо йоах, Ясин ал-Фаданичо йоах, е хьадис Ӏилма болх чӀоагӀа бовзаш, е хьадис Ӏилмагахьа кӀоарга чувахачарех вар хьона ер. Ясин ал-Фадани, Муснид ад-дунья. Дунен цӀи хеза мухьаддис ва Ясин ал-Фадани. ИйслагӀвар ал-имам ал-мухьаддис Насир-ад-дин ал-Албани ва, 1419 год венна из, «Тахриджу ахьадиси хӀидаят ар-руват» яхача жайнашка тхьовра Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо хьайоалаяь «имраатихӀи» яха замир нийсъю хьона, цо ювцаш веннача сага сесаг ю хьона, Мишкат риваят иштта да хьона, йоах цо. ИттлагӀвар ал-Ӏаллама ал-факъихӀ ал-усулий ал-мухьаддис ал-кабир ар-раббаний, Ӏуду хӀайъати кибар ал-Ӏуламаъ фил аср аш-шариф Нуруддин Ӏали ЖумӀа, муфти дияр Мисрия сабикъан. Фатаваш да цун, цун фатавашка цу Ӏали ЖумӀата, воккха мухьаддис, факъихӀ, усулий, ал-муфассир волча имама из, цо из замир йоагӀа, хьадис хьужжат да йоах. ЦхьайттлагӀвар ал-устаз доктор Юсуф ал-Хаттар Мухьаммад ас-Сури ва, фи китаби ал-МавсуӀат ал-Юсуфия яхача жайна чу, е хьадис хьадоаладаь, Мишкат риваят хьадоаладаь, из моттиг цо яь хьажал, е 11 Ӏалам саг ва уж. Тхьовра денз хьабоагӀаш ба. ХӀара вар воккха факъихӀ, усулий, накъад волаш, мухьаддис волаш, акхар цу чу замир йоагӀа йоах, тоъаш да вайна из тӀаккха. Тоъаш да вайна из тӀаккха. Вокхар ягӀац яхаш йола чӀоагӀо я акхар версташ, йоагӀа яхачар версташ. ТӀаккха е хьадисо кхы а вай Ӏамал дийца луш да къамаьлаш тӀехьара къамаьл соцаду. ТӀаккха фуд цох, фу соц цох? Цох соц. Кад аьнна вӀашагӀкхийттадац вай, да, кераста наха еш йола, да, поминкаш оал-кх вай цох. ГӀайгӀа сага гӀо дергда вай аьнна Ӏо а хайша, цун метташка цунна гӀо а деш Ӏо а хайша, кад аьнна вӀашагӀкхийттадац вай. ШоллагӀа, тӀехьабаьхка кхалнаха вӀашагӀтеха дац, веннача сага васкет даь доацаш дисса бой рузкъа тӀара дац, моттийта а дац. Е наьха декхараш доахкаш дӀа а ца луш, наьха хьакъ тӀара дац. Духхьал хьайгара сагӀа ле воалл хьо веннача сага, е хьаьшашта чу отте воалл хьо, е Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтеха воалл хьо, Даьла Элчан суннат тӀаккха хьаьсий тӀехьа хӀама дац, цу муш метташка васкет дой парз да. Вот из эггара керттера оагӀонашта юкъера оагӀув я. ТӀаккха цу Жарира хьадиса фу ду вай тӀаккха? Жарира хьадиса, хьадисашта юкъера хьадис ма доагӀий. Цу хьадисагахьа цо аьннадар, Ӏабдуллахь бин Жарир яхаш вола имамашта юкъера имам ва-кх из. «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعه الطعام بعد الدفن من النياحة» яхаш долаш дола хьадис доаладаьдар цо. Ер да из хьадис. Цхьаболча Ӏаламнаха, цхьаболчар йоах, цу Жарира хьадисо тхьовра вай дийца долаш дола Ӏайшата хьадис, цу веннача сага сесага, цу цхьа кхалсаг еннача хана саг хьа а вена, нанна нийса васкет даь дац, сагӀа долча маьл дӀакхоачабий са, кхоачабу хьона яха хьадис, е да веннав со, дӀакхоачабий са яха хьадис, уж хьадисаш тахсис ду. Е хьадис прямой доказательство а да, таьзет вӀашагӀкхийтта Ӏоховшарах а, цига хӀама яарах а, из карахӀат хиларах а, из бидӀат хиларах а, де йиш йоацарах а яхаш дола, е Ӏабдуллахь бин Жарира хьадис хул царна. Е хьадис мара цхьаккха хьадоаладеш цхьаккха далил дац. Хьадис оал вай укханах асхьабо даь долаш дола къамаьлаш, къамаьл долаш да. Массанега цхьаккха вайна ха дезаш цхьа хӀама да, ер пайхамара къамаьл дац шоана. Хьал из, саг венначул тӀехьа вӀашагӀкхийтта цига Ӏохайша, цу метташка яа хӀама яр тӀехьавелхарах лоархӀар оаха, тӀехьавелхар санна лоархӀар оаха яхар Элчано йоах, йоахац хьона цо. Элча ва, Даьла Элча вац хьона къамаьл хьадар, صلى الله عليه وسلم. И берригаш асхьабаша йоах, йоахац хьона цо. Тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба мара йоахац хьона цо. Хьал вай Ӏамал дийца пайхамара къамаьлаш, дукха Элчан асхьабаша дийца къамаьлаш, царна юкъе нийсденна цхьа хӀама мара дац хьона. Амма бакъда цу хьадисагахь ши кхо риваят кхаь тайпара хьадиса хьадис да хьона. Кхаь саго хьадиса къамаьл да хьона. Хьалхардар. Имам Ахьмада ший Муснада чу хьадисат из хьадис. ШоллагӀа Ибн Маджахьа Сунанашка хьадисат из хьадис. Ибн Маджахьа Сунанашка хьадиса хьадис да: «كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة». Ибн Маджахьа йоах, عن هشام بن بشير، عن إسماعيل بن أبي خالد، عن قيس بن أبي حازم، عن عبد الله بن جرير. Ӏабдуллахь бин Джарира аьлар йоах: كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت. Саг венначул тӀехьагӀа цун цӀен нах болча вӀашагӀкхийтта Ӏохайша дагӀари, وصنعة الطعام, цу метташка яа хӀамаш кийчъяри, من النياحة, тӀехьа велхарах лоархӀар оаха. من النياحة лоархӀар оаха яхар цун къа, цу тӀехьа велхара къа санна лоархӀар оаха. Карахьат хул из тӀаккха вӀашагӀкхетари яа хӀама яари. Вот хьадис сахьихь дий ер хьадис? Хьадис сахьихь дац. Иснад сахьихь дац. ХӀана дац иснад сахьихь? Дац. Е Хушайм ибн Башир мудаллис ва, сикъат ва, сабат ва, мудаллис ва из. Из мудаллис яхар малув? Цхьа саг юкъера дӀа а воахаш къамаьл деш вола саг ва из. Хьал Ӏабдуллахь бин Джарир пайхамара асхьабех саг ва. Къайс ибн Аби Халид табиӀинех саг ва, сикъат ва, сабат ва, من رجال البخاري ومسلم ва. ИсмаӀил бин Аби Халид сабат ва, сикъат ва, من رجال البخاري ومسلم ва. Ер кхо саг хатта цӀена ва. Но амма бакъда Хушайм мудаллис ва. ИсмаӀила аьлар йоах, укхаза хьалхашка хана юкъера саг дӀа а воахаш оал. ТӀаккха хьадис даӀиф, иснад даӀиф да. Цхьаькха мутабаӀат или шахӀид деза. Вот мутабаӀат дий хьона, имам Ахьмада дийцад ер, Наср ибн Бабо йоах, ИсмаӀила аьлар аьнна иштта. А Наср ибн Баб متهم بالكذب ва йоах имам Бухаречо массане. متهم بالكذب хилча цун къамаьл цхьаккха оагӀорахьа хьаэцаш дац, оапаш бувца бе хьо аьнна юхатеттачарех ва из. Укхун гӀо де а пайдана дац из, кхычун гӀо де а пайдана дац. Кхетий? МутабаӀатан пайдана дац. ولا يتابع عليه. Шийна цхьаккха лоархӀаш дац, хиннадац из тӀаккха. Цхьаккха да са цхьа къамаьл дера. Вот, Ӏаббад ибн Ӏаввама йоах аьнна, ТӀабранечо цхьаькха МуӀджамул Кабира чу дийцад ер къамаьл хьа. ИсмаӀила йоах аьнна хьал, е Ӏаббад ибн Ӏаввам, ер сикъат ва, сабат ва, мудаллис вац. Вот укхо хьадиса риваят эггара асахь хул. Хьал укхо йоах, ИсмаӀил бин Аби Халида аьлар, Къайс бин Аби Хьазима аьлар, قال جرير بن عبد الله аьлар шийга: يعددون الميت بعدما يدفن؟ قلت: نعم. قال: كنا نعدها النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа Ӏо а хайча, венна саг хеставой оаш? Е венна сага цӀен нах хеставой оаш? Хеставу. Оаха-м тӀехьа велхар лоархӀар из. Хьал укхо хьадиса долаш да къамаьл, Ӏабдуллахь бин Джарира йоахар, Къайса аьлар, ИсмаӀила йоахар яхаш дола Ӏаббада хьадиса къамаьл, Ӏабдуллахь бин Джарира йоахар, Къайса йоахар, ИсмаӀила йоахар яхаш дола хӀай Хушайма дийцачун духьал да. Наср ибн Баба дийцачун духьал да. Наср ибн Баб متهم بالكذب ва, оапаш бувца аьнна юхатеттачарех ва. А Хушайм цхьа саг юкъера дӀаваха аьнна хаьдда тешаме дац, а ер хаьдда тешаме ва. Укхун къамаьл хьалхадоаккх вай тӀаккха. Но амма бакъда вокхар къамаьл укхун духьал дац. Фу оал вай? Цу тайпара вӀашагӀкхийттача наха кийчъяь яа хӀама оал вай цох. Хьал Ӏаламнаха хургда из моттиг. Цудухьа белгалдоахаш наькъ да яхаш, цудухьа шке фу хул? Вай хьа мел деллаш дола фикъхӀ ма доагӀий, صح عن جرير، صح عن جرير، صح عن جرير аьнна. ДагӀац? ДоагӀа. Цу Ӏабдуллахь бин Джарира цӀерагӀа сахьихь долаш къамаьл да хьадоагӀаш. Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка вӀашагӀкхийтта Ӏохайшачул тӀехьагӀа цига яа хӀама яр карахӀат да аьнна сахьихь долаш хьадоагӀа, а хӀанз вай даӀиф да яхачунна хьайоагӀа асар. Мишта хул из тӀаккха? Но амма бакъда, е Ӏаббад ибн Ӏаввама хьадиса долаш дола къамаьл, цу къамаьла тӀа вӀашагӀкхийтта багӀаш бараш уже сахьихь да, хӀана аьлча цу къамаьла мутабаӀат даьд вай Хушайма риваята. Из да диъ мазхӀаб болча Ӏаламнаха Ӏодийцар. ХӀана аьлча мукъаййад долаш дийцад цар из массане. ШафиӀийчар شدة الاهتمام بأمر الحزن йоах. Цудухьа шке хьажал, цхьаккха мазхӀаб теркалдаь доацаш, цхьаккха хӀама теркалдаь доацаш. Общий хьадисашта вай тӀатайжачул тӀехьагӀа, е хьадоагӀаш дола къамаьл, марфуӀ долаш пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш дола къамаьлаш сагӀа ле яхаш, Ӏумум долаш хьадоагӀаш да. Къаьстта веннача сага сагӀа ле йоах, къаьстта веннача сага сесаго чувийхача хана яа хӀама юаш хиннав, шоллагӀа асхьабаш цхьанне, шинне, кхаьнне васкет даьд, кхо асхьабаш дуккха бараш ворхӀ-ворхӀ ворхӀ сагӀа луш бар йоах, но Джарира тӀехьа велхарах да аьннад, аьнна цхьа къамаьл доагӀа, амма бакъда дӀа хеста вӀашагӀкхийттачарна аьнна новкъа белгалдаьккхар цо. Хьажал, Ӏа мел дийца долаш дола хьадисаш дихир, зӀамига цхьа хӀама мара дац шоана Джарира хьадис. А хьадис вай теркалдоаккх. И иснадагахьи матнагахьи иттираб да хьа цо. ХӀана аьлча укхо хьадувцаш матнаш деш дола къамаьл дӀачундар дац, но амма бакъда фукъахӀаш теркалдац хьа из. Фу йоах цар? زيادة الثقة مقبول. المطلق يحمل على المقيد، والعام يحمل على الخاص аьле ӀотӀадехье, хӀа, дӀа духьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀар яхар, укх метташкара хеставе аьнна вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀачарна да, против дац уж, ер да оаха дувцар йоах цар массане. Цудухьа шке хӀанз вай аьннача тайпара, кад аьнна вӀашагӀкхийтте карахӀат да. Мотт йиттар цу сага шийна хьарам да, тӀехьа белхача кхалнаха хьарам да, бой рузкъа тӀара, наьха декхар дӀа а ца луш, цу тӀара хьарам да, а хьаьший чу оттараи, веннача сага сагӀа далараи, Даьла хьалхе вӀашагӀтехача нахаи суннат да, васкет даь хуле парз да яхаш дола жоп, Даьла Элчан къамаьлаш хьалуш дола жоп да шоана. Из керттера жоп да. Дала аьннадале, тӀехьа тӀадоагӀаш дола дарсашка хьа диъ мазхӀаб болча Ӏаламнаха цар жайнашка даь къамаьл хьа а доаладеш, цар моттигаш белгалйоахаргья вай цаӀ, шиъ, е кхоъ, цхьа дарс дергда вай таьзет дӀа хӀама дара. Лакха волча Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.